Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiyuthenjiwe emolweni. Namhlanje siza nelizwi elizasivula amehlo. Sizovulana amehlo namhlanje sithi masiyijongeni into esithethayo kwiintsuku zokugqibela silinde uYesu senjalo. Masiyijongeni siyimamele into esithethayo. Singathethi nje. Masiye kuLuke 19 kuvesi 22 sive uba uYesu uthini na kulaa mkhonzi wesithathu. Uthi uYesu uvesi 22 athi uYesu kuye, ndiyakukugweba ngokuphuma emlonyeni wakho, mkhonzi ndinongendawo. Ubusazi nje ukuba mna ndingumntu obunqabanqaba othabatha into angayibekanga, avune into angayihlwayelanga. Verse 23. Ibiyini na phofu ukuba ungayibeki imali yami ebhankini, ndaza mna ekufikeni kwam ndaba ndiyibize inenzala. Verse 24. Wathi kwababemi ngakhona, ababemi ngakuye, mhlutheni imina leyo, ninike lowo uneemina ezilishumi. Batoyitoya ke phayana kuvesi 25 ukuthi hayi mos uneemina ezilishumi, kanti uYesu akathethi loo nto, akathethi loo nto uYesu. Uthi ku-26 uyabaphendula, uthi ndithi kuni wonke umntu onako uyakunikwa, ongenako uyakuhluthwa kwa oko anako. Sisilumkiso ukuthi esi lilizwi elizosiphakamisa, lilizwi elisizawusivusa noba selele xa sicinga ukuba uYesu kanene uzawusihlutha naleyo ebesenayo xa singenantsebenzo. Lilizwi elizosivula amehlo elithi masiyilumkeleni into esithethayo. NoMateyu 12, Mateyu oweshumi-2 ivesi yama-36 ithi sizawuphendula ngamazwi esiwathethayo. Asiwalumkeleni amazwi esiwathethayo. La mazwi ngoku athi makuhluthwe nalena ebenayo kungenxa yempendulo yakhe. Asiyilumkeleni into ephuma emlonyeni wethu. Into ephuma emlonyeni wethu mayidibane nento ethethwa yiBhayibhile. Asibe moya mnye, sibe ne-alignment with the word of God noYesu. Singathethi nje kwiintsuku zokugqibela simlindile. Zinintsi iinto ezisibonisayo into yoba uyazi. Aphinde imizekeliso ye-21 yama-21 ivesi yama-23 ithi ogcine umlomo wakhe nolwimi lwakhe ugcine umphefumlo wakhe ezingxingongweni. Xa ugcine umlomo wakho ugcine umphefumlo wakho ezingxingongweni, ezingxakini, uzivele uzithulele. Kuvele uthule nakule media, vele uthule, hleze ithi kanti wena uthi amen emntwini kwi-Antichrist. Abantu abaninzi abaphuma elukhulwini abazazi abanye abaphuma njani. Baphuma ngokuthi amen, kanti uthi amen kwi-Antichrist. Abantu days are evil. Abantu bafuna abantu baye phi? Ezihogweni. Ilumkele into oyithethayo. Nathi masilumkele usoloko sakhalaza sisithi oh mna ndedwa, kutheni into ezimbi zisoloko zisehla kum, mna kunini kunje, kunini kunje. Akhe singakhalazi kwiintsuku zokugqibela esiphila kuzo.
ngoba xa sikhalaza uyawuhlisa ukholo lwakho. Kanti xa uziqhelisile, uyaziqhelisa, uyakhetha futhi, yinto oyikhethayo le. It's your decision eyokuba mna noba kungakubi kuwo kodwa mna soze ndivume umhlisi. Ndiyamazi apha vela nam khona, apha vela nam khona, ndiyayazi suffering eyawadibana nayo Yesu. Thina singacingi kanjani, sithi hayi mani Yesu uyawasokola mani, esokolela thina. Unqamlezo, bocinga unqamlezo lo, bojonga unqamlezo. Ayifunwa ke futhi ukhalaza, Yehova akawufuni abantu abakhalaza. Masizamene kanjani wasithula. Yehova phayana amasirayeli ekhalaza, wasiyakhumbula kwi-book of Numbers 14 verse 28, ekhalaza phaya, ekhalaza kakhulu. Wayekhalaza phaya, ekhalaza. Athi siyalazela abantu la Numbers 14, athi kodwa Uyehova kuMoses, Moses, baxelele ndiza kwenza ngalaa ndlela abathetha ngayo. Le abayithetha zawyenza yona kanye. Numbers 14 uyifunda uverse 28. Kuverse 24 athi hayi kodwa uKaleb namoya wumbi, uKaleb uzayofika eKanani. Wasifumane i-blessing uKaleb. Wathi uKaleb yena, kodwa yena uKaleb ngoba uye wavumelana nam, wakholwa kuwo, wanomoya omhle, umoya ovumelana noYehova. Asivumelane naye, singakhalazi, akafuni sikhalaza. Into ke ngoku sekufuneka siyenzile ukuthi njena uFilippians 4 verse 8, uFilippians 4 verse 8 uyasixelela into masiyenze. Uyasixelela kwiintsuku zokugqibela uba masenze ntoni. Uthele ugqiba bazalwane, ndithi kuni into zonke ezinene, into zonke ezindilekileyo, into zonke ezibubulungisa. Asijongeni ezaa zinto ezinobulungisa, izinto ezindilekileyo, izinto ezinene, izinto ezinyulu. Into ezinyulu zinto ezingcwele, masijonge zona. Into zonke ezithandekayo, masijongeni zonke izinto ezintle ezithandekayo izulu elizenzayo. Izinto zonke eziludumo, lulungileyo, ulungile, ulungile, moya ongcwele. Sitsho sivuka nje ungcono moya ongcwele, uthi oh Lord, umhle, ulungile, unam. Andithi uThixo wathi sozasilahle sozasishiya, uthi unam nangoku ndiyakuva moya ongcwele, ndiyabulela ngeengelosi ozithumeleyo. Uthixo uyazithumela iingelosi, ngoku soyika ntoni ezithumela iingelosi? Thina ziva, thank you for the angelic assistance. Thembekile Yesu, thina sijonge ezo zinto ezi-praiseworthy, sikube sikhalaza. Uthi sijonge izinto eziludumo olulungileyo, ukuba kukho isidima, ukuba kukho indumiso, uthi zithelelelekile ezo zinto. Zizinto ekufuneka siziphakamisa, sikukhalaza. Uzawuthi usathi njena ungqinelana kangungqinelana nomntu obevele efuna uthatha ukholo lwakho, ebevele kakade e-Antichrist, efuna abantu bangamakholwa abakholwa kuYesu Kristu, ngoba ehlulekile kukubamba ukholo, engakholwa. Makhe sibe nokholo. Ukholo ke luthetha izinto ezintle ngezulu. Asikhathani noba ukuyiphi nento, khangasithembisi into yoba zizuba khona iingxaki. Khangatsho uYesu athi zezizilingo zibekho zingabikho, kodwa thi yena uthe ndilihlolile mhlabantu.
So xa silandela yena nathi singabahluli. Asiyekeni ukhalaza, asiyekeni ukhalaza. Into ke ngoku ngoba sonke siyakhalaza. Ngenye ixesha uziva siwukhalazile. Funeka sibe njani? Siguquke, sirepente, sithi sixolele mzala, sixolele, sipusisele. Nanamhlanje nangu umthandazo, sinomthandazo kwindumiso yezikhulu elinamashumi amane ananye, Psalm 141 verse 3. Umthandazo lowa uDavida wenzayo uthi ngesingesi, set a guard over my mouth, Lord. Ithi ngesixhosa, misa umgcini emnyangweni womlomo wam, Yesu. Sithi thandazela silathi umthandazo wethu lo siqale senzeni, siqale siyirepent, siphile impilo ye-repentance. Ngoba ngenye ixesha siyazenza i-mistakes siyilibele, uzifise ukhalazile, kanti uYehova akayifuni loo nto. Makasixolele Yesu, makasixolele. Sicela uxolo, sicelela uxolo namazwe ethu. Singalibali to stand in the gap for our nation, for our nations, for our communities. Sithi, Lord, we are standing in the gap. UDaniel wayemamele nation ngoba wayifumene i-revelation yothando lukaThixo, elibonile uthando lwakhe. Wathi bantu thembekile, uyamamela, wabona nje wayifumana ukuthi uThixo omamelayo. Wabona nje nathi masibone into yoba uThixo omamelayo ofuna senze nje, sibe patient. Kweza patience zethu ukhona into eninzi esiyifundayo. Siyafunda njalo, uyasakha, uyaliqinisa nokholo lwethu kwindlela yethu yokholo. Singakhalazi, asixolele uYesu. Laa mkhonzi ndabona mhlawumbi zangayiqonde into wayeyithetha, into yoba izamkhathaza uYesu. Singamkhathazini uYesu xa efika sibe sithetha lena nalena nale enegative. Ake sibe nombule sithi siyabulela Yesu, siyabulela mzali ukuthi usenzele into enkulu. Uthatha izono zethu, wavasa izono zethu. Zangavasa izono zethu kuphela, wathatha nezigulo. Wazithatha uYesu izigulo, ezo zigulo ungathi, andithi ngoku khona umkhohlisi onabantu abazawuthi hayi xa ugula uYesu uyakubetha. Awubethwa nguYesu, ayisosibetho, akafuni ukudla. Akazifuni zonke lezi zinto, akazifuni izinto ezidibana nazo, akafuni. Funeka uyazi loo nto uba akakho in partnership noSathana. Zonke lezi zinto sizawubhatala, sizawuphendula ngezi zinto ezi-negative esizithethayo online. Sizawugqiba abanye abantu bazikholelwe into yoba nje nayabona ngoku wena uYesu in partnership noSathana. Kuphi? Into eyenza into yokuthi sikholelwe yiloo nto, into yokuthi iBhayibhile akekho sizinikeni ixesha loyifunda. Sikholelwe kwizinto ezithethwayo ngoku. Iintsuku zimbi ngoku basezawathetha amanga, into ezingekhoyo. Kholelwa kule iBhayibhile, kholelwa kwiBhayibhile, uzinika ixesha lokuthi umamele, ungabi negative. Awumelele. Jesu uyakuthanda kakhulu, sithanda kakhulu Yesu. Sozasilahla, masijongeni, sijonge ezo zinto ezintle esenzela ukulunga kwakhe, ukundiliseka kwakhe kuthi. Usaphefumla nje kungenxa yakhe. Oh, haleluya. Nguye lo osipha umphefumlo, wasiphefumlela, wasidala wasiphefumlela kaloku. Waphuma umphefumlo ungofileyo wena. Usaphila nje, kufuneka wazi into yokuba kungenxa yakhe. Yiyo loo nto ufuna simdumise, sithi udumile ba, umhle ngokudunyiswa.
You are worthy of praise. Nguwe wedwa futhi, you are worthy of praise. You deserve the highest praise. You deserve the honor, Lord. Singakhalazi. Lelizwi elizosivula amehlo. Nam